Se yi sukile ka gaza ya mhani Juwasi wa Mafenya Brothers na nkata Helele va lwela xitirhi xa Limpopo Yesu Kristu. Hi loyi munhu loyi va lwelaka yena. Juwasi i kwate ngopfu laha a nga kona. N'wana wena Juwasi a kona ta ku hindzisa kun'wana. Mina lero loko Helele a ni posta yi commenta commenta sukela commenta commenta swo swi nga yangi hi kona. Fana loyi ni n'wi kume ku va ka GGR a kha a ba ti-freestyle laniwa ende wa ni hlayisa n'wana luya luya hi mali ya tichechisa na ku byela sweswiwani ni ri loko o commenta commenta swa wena ni ta ku tekela ka midavula ni ta ku kandziya nhloko pfeng. I nga nuheli swixixitwani mina. Why lo ta ni tolovela wa ni tiva? Ni ya kwini mina na munhu wa munhu wa wehe a nga busy na mina loko ni posta xilo a ta ku a edita he madam madam ka sesi nga ni nyangatsi mina. A hi le le Ngwenya Street vo xi lwela a i xitirhi xa Limpopo impela a se na tshemba ku xitirhi xa Limpopo hi Ngwenya hayi se va ku lwela wa vona sweswi ne hayi sweswi ya laha u nga fika ko manje se na swi vona ku ri impela hi wehe xitirhi xa Limpopo.